It's time. Ej, idę się jak sobie sikt znaczy, więc na chwilę. Okej. Lecki bolą. No, Dobra. No to... ratuj. Mogę ci wyciągnąć kręgosłup podbytem. Proszę, zrób to. Na wyciągnij mi Dzisiaj- kręgosłup, kurna, będzie Dzisiaj mi boleć. grałem w Baldur's Gate'a i wiedźma mi wgroziła, że wyciągnie mi kręgosłup podbytem. Fajnie było. Pamiętam jak mistrzowsko grałem kiedyś tylko ptaka. Ptaszek. Ja to nie wyszło najlepiej. Nie jak nasze, w imieniu wieżyczki. Wyminę wieżyczki, będę męski. Jestem mężczyzną. Ja jestem męski. Ja już nie chcę. Majto, ty gdzie do wyjścia? Nie wiem. No to kuta. Piu, piu, piu. Jestem męski. Zarobiłem pieniądze. Wystarczy naprawić pałta. Nie wychodzę z statku. Mój profit pałta. Mój i tylko mój. O, jeszcze się trzyma. Mężczyzna. O. Przeżył. Teraz mogę rzucić Mołotowa. Nie, odłóż, to jest, Nie, a nie, to jest flashbang. To jest flashbang, odłóż. Słuchaj. Chcesz wchodzić Invect z Lepoktekem? Dobra. A ty tu zostań. Albo wiesz co, ja wejdę, a ty tu zostań. Nie! Na co już? Pilnuj mnie. Pajączek. No, dosyć cię. To sobie pochodziłem po środku. Bla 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 bla. Wow. Dużo i ty. Nie, troszkę za późno. Ty kurwa. O ty podst... Ja pierdolę. Lista, co? Twoje zwłoki uciekły, wybacz. Widziałem. Komme Pany Building. Ton Film. Cały łeb na srebrno. Myśli. Możecie mój schować z jednym jetenem? Nie? Tu jeszcze jest jeden. No chociaż ten jeden tym szybko. O kurwa, rzeczywiście. A, nie działa. Au, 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 au. A, dobra, sobie zostawię. Cały łeb Zostaje. na srebrno. Wiesz co? Wydaje mi się, że mieliśmy przez cały czas pieniądze na profit quota i te 10 Mieliśmy więcej, sekund, a my cały czas ryzykowaliśmy. cały czas kredytowaliśmy. O? Znaczy nie mieliśmy z momentów, kiedy obydwoje wysadzaliśmy się minami, ale to są już szczegóły. Ej, to było przez przypadek. A, bo ja z zapaganem rąbię, a ty łopatą napierdzielasz tego nadkrakera. No to coś Wiesz innego. co? Na przykład Brakena byśmy tak zabili. Wiesz co, po prostu chodźmy z drabiną. Masz drabinę? Ta, tylko poczekajmy aż przyleci. Ej, bo ja zapomniałem tamtą przynieść. Nie, nic się nie stało, to jest $60. Ile? Nie, no idę się za to zabić, ja pierdzielę. Papatki. Ej, a co jak rakieta mi wyląduje na morcie? Zwiniesz. Skąd wiesz?
Bo testowałem. Tam. Ja to jestem zdolny chłopak. Stuku puku. Grecik, stukry, taborecik. No, ciekawe w czyj tapokecik. O, trafimy. O, klucz. O, kostka Rubika. O, litmy. Kocham Dajna. Jeszcze bardziej kocham Freddy'ego Fazbega. No, ja żyję. Ja nie wiem co to są za dźwięki, ale obstawiam, że to mocy Freddy FNAF. Freddy FNAF mnie porządza seksualnie. Chcę mi wetknąć swojego Rocknishona odbyt. Co to za dzwony? iPod? Te dzwony brzmią trochę jak z FNAFa. No. Miałej zabawy z Co? Freddym. Wydaje mi się, że Freddy FNAF gdzieś się zgaspił. O, chodź. Musimy go przywitać. Przywitajmy. Znaczy wcześniej wydawało mi się, że słyszałem jakieś dźwięki podobne jak były we FNAFie. Potem ci może je wyślę. W takim razie rozglądaj się. W takim Chodź, dawaj. razie usiądźmy no mu na Znam mo. się. Najpierw mokrze zimna. Co? Na co? Dom, dom, dom. Dom, dom, dom. Dom dom di dom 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 dom. O, może czy to ta biała maska? Załóż ją, nie masz psychy. Nie masz psychy. Śmiesznie wyglądasz. No dobra, tam. Dam. No hej my god. Oh my god. Okej, uważam, że idę na statek. No, my god. Ej, ale ja mam pomysł, ale duży mózg moment. Jest jak idiota. Zero koordynacji. Chyba pomyliłem kolejność. Czas pokazać, kto tu ma najwyższego klasa w tym mieście. Puf. Potrzeba więcej niż minę, żeby mnie zabić. Ja to wystarczy. O, item jest za ścianą. O mój Boże, ale idź skaj. Tuku puku. O. To get czy to i... No chyba nie. No to chyba nie jest assignment, tak? Pedałka, co ja tam mogę wiedzieć? Aha. Chyba mi wyjebało neto. Żeby było śmiesznie, to na minie. Co? Się nie ruszę. Poczekaj na mnie! A nie, no po prostu wypierdoliło. Spoczko. Nie wiem, wyniosłem trochę itemów, no nie wiem czy to... Dobra, pół tysiaka.